Мичэрбит хараҕын сылааһын Мин диэки көрбүтүн истиҥэ Аты баран барын астыган Курутун бу курдук мичэрдэ Кустугу түһэрэн бэлэхтэ Миэхэҕэ анаҥҥын мичэрдэ Минньигэс иэйиитэ бэлэхтэ Курутун бу курдук мичэрдэ Кустугу түһэрэн бэлэхтэ Миэхэҕэ анаҥҥын мичэрдэ Минньигэс иэйиитэ бэлэхтэ Ахтылҕан үөрүүтэ кэрэтин Арыйдым мин бүгүн бэйэбэр Чапчарас мичэртэн ситтэрэр Чаҕыл күн тыгаҕын сэрэйдим Курутун бу курдук мичэрдэ Кустугу түһэрэн бэлэхтэ Миэхэҕэ анаҥын мичэрдэ Минньигэс иэйиитэ бэлэхтэ Курутун бу курдук мичэрдэ Кустугу түһэрэн бэлэхтэ Миэхэҕэ анаҥын мичэрдэ Минньигэс иэйиитэ бэлэхтэ Мичэрдэ бэлэхтэ Курутун бу курдук мичэрдэ Кустугу түһэрэн бэлэхтэ Миэхэҕэ амаҥын мичэрдэ Минньигэс иэйиитэ бэлэхтэ Курутун бу курдук мичэрдэ Кустугу түһэрэн бэлэхтэ Миэхэҕэ амаҥын мичэрдэ Минньигэс иэйиитэ бэлэхтэ Минньигэс иэйиитэ бэлэхтэ Ити курдук сүрдээх үчүгэй мичээрдээ диэн Елена Иванова эйэ тылларыгар уонна Дарья Лаврова мелодиятыгар сүрдээх үчүгэйрэнэн бүгүҥҥү сарсыардабытын саҕалыыбыт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит олунньу манныгы күнэ үүннэ, субуота уонна бу кэмтэн ыла саха телевидениетин кытары бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүлэрбин барытын ыҥырабын. Сүрдээх үчүгэй күн үүннэ, ол курдук бүгүн аан дойдуга дьэбэрий түгэннэр эмиэ үгүстэр. Ол курдук саамай минньигэс бырааһынньык күнэ бүгүн десерт аан дойдутааҕы күн. Онон дьэ бүгүн туох эмит минньигэһи боруобаларга эһиэхэ эмиэ тоҕоостоох күн үүннэ. Итини бүгүн аан дойдуга хиджаб күнэ бэлиэтинэр. Бу биллэрин курдук илиҥҥи дойдуга кэрэ куолар бу сирэйдэрин бүөлүүр былаат буолар. Онон да бу күнү эмиэ бэлиэтииллэр эбит. Онон аан дойдуга маннык күннэр бу ЮНЕСКО-нан даҕаны уонна бу дойдулар бэйэлэрин быһаарыларынан эмиэ олохтууллар. Онтон көрөөччүбүт олорго эмиэ төрөөбүт күннээхтэр баар буолуохтааххыт. Эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү үүммүт дьоллоох күҥҥүтүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Иннинэн тураммыт, сарсыардааҥҥы бириэбитин саҕалыыбыт, үтүө сарсыардана. Эҕэрдэтиэтэбин аймахтарбар, намнарга, однокурсниктарбар бу үчүгэй күн доруобай буолун, ыалдьыман, уонна ситиилээх күнү. Ийэбин кэлэн иһэр төрөөбүт күнүнэн эбээбин уонна чугас дьоннорбун, эдьиийдэрбин, убайдарбын игин. Күндү дьоннорбун итиитик истиҥник хаҥа күнүмүтүнэн эҕэрдэлиибин, ону баҕарабын доруобуйаны, дьолу-соргуну, ыалдьымаҥ, дьоллоох буолун. Саҥа күнүнэн аймахтарбын, дьоммун итиити истинэ эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлиэм этэ мамалаах папабын, бырааттарбын. Бу кэлэн иһэр сааһынан доруобуйаны уонна дьолу. Ийэбин, аймахтарбын уонна туох баар баарсыбын барыларын эҕэрдэлиибин. Бу кэлбит саҥа күнүнэн дьолу уонна хоргуну. Саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин. Куорат олохтоохторун, кэлэ сылдьар дьоннору барыларын саҥа күнүнэн. Үүммүт саҥа күнүнэн барыгытын итиистик эҕэрдэлиибин. Уонна баҕарым этэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү. Ну, хахаһым дьонум барыларын. Кэлбит хаҥа дьылынан. өссө биирдэ төгүл эҕэрдэлиибин. Уонна саҥа күнүнэн! Ити курдук Саха сирин олохтоохторо бэйэлэрин аҕалларын бар дьонноругар тиэрдэллэр, мин эмиэ ити эҕэрдэлэргэ кыттыһабын, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон дьэ бу үүммүт өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэ саҕаланыыта күн-дьыл хайдах буолуоҕун сиһилии биһиэхэ тускул билиһиннэриэҕэ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Тохсунньу ый 31 күнүгэр тымныы оҕуспут муоһун кылаана кыларыйар. Онтон олунньу ый бастакы күнүгэр дьыл оройо буолар. Уол аата сааскы Ньукуолуҥҥалы 110 хонук хаалар. Билигин олунньу ый бастакы күнүттэн алта күнүгэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 34-38 градус тымныы, күнүһүн 25-35 градус. Онто кэлэр чэппиэргэ түүнүн 4-4-1, күнүһүн 35-36 градус тымныы буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга Билигин түүҥҥү өттүгэр 25, 38 градус тымныы, онтон күнүһүн 28, 32 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр чэппиэргэ уонна пятница түүнүн 30, күнүһүн 39, күнүһүн оттон күнүһүн 28, 32 градус тымныы буолар. Соҕуруулар улуустарга, соҕуруулар улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 25, 30 градус тымныы, онтон күнүһүн 20, 25, онтон кэлэр чэппиэргэ пятница диэки Түүҥҥү өттүгэр 38, 39, күнүһүн 30, 28 градус тымныы буолар. Өймөкөөн диэки. Өймөкөөн диэки билигин дьэ халлаан олох тосту уларыйда. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 30-34, күнүһүн 28, 32 градус буолла. Онто кэлэр четверг уонна пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 30, 31, күнүһүн 28, 29 градус тымныы буолла. Аны Верхоянскайга. Верхоянскайга билигин тымныы турар, бу Саха сиригэр саамай тымныыта буолар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр билигин 4 3, 4 8 градус тымныы буолар, күнүскүтүн 4 4 2. Онтон кэлэр чэппиэр уонна пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 5 5 1 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 4 8, 4 9 градус буолар. Халыма Индигир улуустарыгар. Халыма Индигир улуустарыгар билигин сылаас турар, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 22, 28 градус тымныы буолар, Күнүһүн 20, 29 градус тымныы, онтон кэлэр четверг уонна пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 32, 33, күнүһүн 28, 29 градус тымныы буолар. Тиксиигэ эмиэ билигин сылаас соҕус турар, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 25, 30 градус тымныы, күнүһүн 22, 28 градус, онтон кэлэр чэппиэр пятница диэки түүҥҥү өттүгэр 30, 29, күнүһүн 25, 26 градус тымныы буолар. Одун хаан ыйыгар үктэммиппитинэн, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Күн уһаан, халлаан ылыйбыкка дылы буолар эрээри, мантан ылтаан оттон иһиэхтэнэн кэбиспэккэбит син биир ичигэстик таннаһа дьиэҕин, ол курдук сааскы салгын сымыйа буолааччы диэн этээччилэр онон дьэ Ичигэстик танаһа дьыгытын умнумаҥ уонна сарсыардаттан минньигэстик аһааҥҥыт, күүстэ уохталанаҥҥыт үүнэр күҥҥэ ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах дьылгытыгар эһиэхэ көрөөччүлэрбэр баҕарабын. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүм эһиэхэ минньигэстик аһааҥ, сарсыардааҥҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буоллун. Инньэ туран биһи биэрэбитин салҕыы ыытабыт. Ол курдук Саха сиригэр баар суос-соҕотох Орто дойду зоопаркаҕа үгүс араас кыыл-сүөл манна элбэх эрээриттэн итии дойдулартан көрбүт көтөрдөр эмиэ бааллар. Ол курдук былырыын Ньурбаҕа кэлбит фламинго Быйыл бу Орто дойду зоопаркаҕа кыстаата. Кини туругун сиһилии биһи корреспондеммыт Аня Васильева тиийэн миэстэтигэр билистэ. Муус ыла сырыттахтарына бэйэтэ кэлэн түспүт үһү. Оны түбүлү ханна даҕаны бара сирэ суох буолан дуу или өрүһүйтэрээри эбитэ дуу чугаһаабыта буолуо дии саныыбын. Фламинго оҕото бачча ыраах тыйыс саха сиригэр көтөн кэлбитин истэн көрөн аан дойду барыта сөхпүтэ. Соҕуруу дойду сиэдэрэй көтөрүгэр Ньурбалар Марха диэн таптал ааты биэрэн ыыппыттар. Сэтинньи ыйга Ньурба улууһуттан Орто дойду зоопаркаҕа кэлбит сэдэх фламинго көтөр бу түөрт түөртээх сабыс-саҥа вольерга олохсуйда. Саха сирин олохтоохторо, ыалдьыттара өскөтүн зоопаркаҕа кэлэр түгэннээх буоллаххытына сэдэх көтөрү утумна ааһыман. Фламинго мөлүйүөнүнэн ахсааннаах үөргэ олорор айылгылаах буолан, Марха барахсан билигин соҕотохсуйар курдук. Арай Хуотабай төлөпүөҥҥэ үлэһиттэр фламинго үөрүн хаҥатын холботохторуна, кэпсэтэр тэҥэ эппиэттээн хаһыытаан ылар. Кэлэригэр туруга үчүгэй этэ. Били аһылыгар гаммарус бэлэмнээбиппит, 20 грамм гаммарус биэрбиппит, уонна рыбнай балык фаршын оҥорон биэрбиппит. Ону били аппетита үчүгэй, тутатына эмиэ аһаабыта. Онно дьонтон иһин куттаммат этэ. 2 киилэ 5 грамм этэ бастаан кэлэригэр. Бу бүтэһик ыйаан көрбүппүт тохсунньу 13 күнүгэр ыйаан көрбүппүт. Онно 2 киилэ 600 пион буолбут. Ол аата бу 2 ый устата кини 600 граммы эппит. А так айылҕаҕа фламинголар үс аҥаар киилэҕэ тиийэ улааталлар эбит. Айылҕаҕа бу кыыллар рачуктарынан, уу араас салахайдарынан, үөннэринэн аһыыр буоланнар розовай өҥнөөх буолаллар. Төһөнөн элбэҕи сииллэр да, соччонон розовай өҥнөрө өссө чээлийэн иһиэхтээх. Розовай фламинго буолан баран тоҕо кини дьүһүнэ розовай буолбатаҕа диэн соһуйаллар. Фламинголар үс саастарын туолуутугар дьүһүннэр уларыйар, розовай буолар эбит. Маннык оҕо фламинго дьүһүнэ сырдык буолар эбит. А так фламинго дьүһүнэ атаҕа кытары, тумса кытары розовай буолар эбит. Онно тумса төбөтө хара, онно кынаттарын кытыгылара хара дьүһүннэнэр эбит. Оннааҕыта дьүһүнэ барыта розовай буолар эбит. Көтөр айылҕатынан хаһан да олорбот. Куруутун икки атаҕар эбэтэр биир атаҕар сылдьар. Оннооҕор аҥар атаҕар утуйар. Марха анал үөрэхтээх дьон илиитигэр оһуобайдык сылдьар эбит. Дьиэ сылааһын 14 градуска диэри туталлар. Маны тэҥэ атаҕа тоҥмотуҥ диэн дьиэ муостатыгар анал сылааһы тутар муостаны тэлгээбиттэр. Сырдатын бормыш, ячновой кукуруза уонна морковь берет. Онту үдүтэр буоннук гамарскытан бера кыратык. Киэһэтин туох берет мотыль, гречка берет уонна эт эт берет ынаҕыта. Маннык дьикти түгэннэр олоххо баар буолалларын Саха сирин фламингота бэйэтинэн халлаантан түһэн итэҕэттэ. Республика олохтоохторо кыылга, көтөргө сүүрэргэ болҕомтолоох буолуоҕун. Кинилэр эмиэ дьон курдук дьон үтүө көнө сүрэҕэр наадыйар буолар эбиттэр. Аня Васильева, Илья Жараев, Саҥа күн, Хаҥалас улууһа, Орто дойду. Үөрэн-көтөн тураммыт бүгүҥҥү хастардыбытын бары бииргэ саҕалыаҕыҥ диэн эһигини барытын ыҥырабын. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн хайаан да көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө астарынан күндү көрөөччүлэрбит, олунньу маныгы күнэ субуота уонна сарсыардааҥы саҥа күн биэр үлэтин салҕыы ыытар. Билэрин курдук бүгүн биһи ханаабытыгар сарсыарда 11 чаастан күнүс 2 чааска диэри правительство отчуота буолуоҕа. Манна председатель Владимир Солодов уонна кини көмөлөһөөччүлэрэ, министрдэр кабинеттара эһиги ыйытыларгытыгар хоруйдуохтарынан өскөтүн эһиги бэйэҕит ыйытылаах буоллахытына, биһиги эфирбитигэр аһаҕас эфир кэмигэр кэлэн эриэн бэйэҕит ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Итиэннэ OneClick Якутия диэн платформа нөҥүө билигин ыйытыларгытын хайыы-үйэ биэриэххитин сөп. Онтон бу нэдиэлэ өссө туох атын бэлиэ түгэннэри хаалларбытын биһиэхэ билигин сиһилии коллегам Карина Семенова билиһиннэриэҕэ. Карина түһэстадана. Үтүө сырданан, үтүө сырданан көрөөччү бэрбитигэр. Оттон биллэн туран бу нэдиэлэҕэ олус элбэх сонун буолла. Онтон саамай сүрүнэ дии санааппын быһа тардаммын кэпсиэҕим. Тохсунньу ый отутус күнүттэн саа сокуонугар кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук Мантан ыла ох саанан уонна арбалетынан эмиэ бултуохха сөп буолбут. Чопчулуур эбит буоллахха, ох саа дугаатын күүһэ 10 сүүрбэһэттэ киилэ, онтон арбалет дугаатын күүһэ 4-3 киилэҕэ тэҥнэһиэхтээх. «Приключения розовой чайки и ее друзей» диэн Анастасия Дарбасова ааптардаах кинигэни Хатан сурунаал сүрүн редактора Анисия Иевлева сахалыы тылбаастаата. Бу экологическай хайысхалаах остуоруйа оҕо кыра эрдэҕиттэн бу тулалыыр айылҕаны харыстыы улаатарыгар олук буолуоҕа. Онтон Томпо улууһун Тополинай сэлиэнньэтигэр саҥа 75 миэстэлээх Олененок диэн оҕо уһуйаана арылынна. Үөрүүлээх аһыллыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев аны сотору кэминэн саҥа оскуола тутуллуута саҕаланыа диэн мэктиэлээтэ. Уонна түмүктүүр сонунум ааспыт 2019 сылга саамай элбэх көрөөччүнү муспут театрынан Александр Сергеевич Пушкин аатынан нуучча театра ааттанна. Сыл устата төрдүн төрт тыһыынча киһи сынньаммыт, уопсайынан ылан көрдөххө, урукку сыллардааҕар ааспыт сылга быдан элбэх киһи бу театрга сынньанар, кэлэн көрөр эбит буолбут. Оттон иккис миэстэҕэ Үүнэр көлүөнэ театра, үһүскэ Саха театра. Таманан бүттэ сонуннары. Карина иһитиннэриҥ махтанабын. Дьэ чахчы даҕаны биһиги республикабытыгар сүрдээх элбэх республикабытыгар буолтун республикабыт таһыгар сүрдээх элбэх дьону үрдүккэ, инникигэ көҕүлүүр өбүлтэлэр буолаллар эбит. Онуттан бэлиэтээн диэмитэ, биһиги бу нэдиэлэҕэ биһиги компания генеральный директора «Страна» диэн национальнай бириэмийэҕэ «Лучший в профессии» диэн номинацияҕа кыайылааҕынан аттан, онон биһи түгэнинэн туһанан салайааччыбытын бу үрдүк ситиһиитинэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Оттон биһиги бириэмэтин салҕыытабыт ол курдук устудьуон эдэр ыалларга университет уонна судаарыстыба өттүттэн туох көмөҥ оҥоһулларый бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка билсиэҕиҥ. Саданан көрөөччүлэрбит, мин билигин бу устудьуоннар куораттарыгар кэлэн турабын. Кэннибэр 16 корпус бар. Манна билигин Григорьевтар дьиэ кэргэннэрин кытта билсиэхпит. Борис автодорожнай факультет Саргылана педагогическай институт устудьуоннара буолаллар. Кинилэр эр-ойох буолан оҕо төрөтөн билигин сэргэлээх уопсайыгар олороллор. Аныгы дьон сиэринэн интернет ситиминньиҥи билсибиттэр. Инстаграм хаһаларыммын алҕас диэхэ ханаскатын көрбүтүм. Онно хайаабытым. Лайк лайктаатаҕым дэ. Онтон хоруйбутум. Лайкалаабытын кэннэ ол туох буолбута дьиэ көрдөөһүнэ игин. Наһаа туох бюджетнай хаус диэххэ бу семейный общага. Саргылана педколледжы бүтэрээт оскуолаҕа организатор быһыытынан үлэлээбитэ билигин оҕотун көрөр кэмигэр университетка кэтэхтэн үөрэнэр. Эрдэ оҕолоох сылдьан үөрэнэр олус ыарахан буолуо дии саныыр эбит буоллаҕына билигин ончу оннук буолбатах диир. Аа, десант бар, только десанттар биир хастарыттан, балтарааларыттан биирдэ принимайдыыллар оҕолору. Вот, ол иһин пока биһи хатаан хапсыбаппыт, но в будущем надеемся, что нас примут. Художество университет уонна төрөппүттэрин өйөбүллэрэ баар дьиэ кэргэн аҕата Борис үөрэнэрин таһынан быыс булан быстах үлэлэри булан харчылаһар. Үчүгэйдик үөрэнэр буолан стипендиялаах уолларыгар Путин көрбүт босуобуйатын ылаллар. Университет ыйдааҕы көмөтүнэн туһаналлар. Саргылаана суумкалары тигэн эбии дохуот оҥостор. Онон эдэр ыал бүддьүөтэ тутахсыйбат, арай сөпкө туһаныахха наада дииллэр. Конечно. Туохха строительство өттүнэн үлэлиибин почти. Дьиэ көтүрээһинэ, тутааһына иннибэ курдук. Сессиялыыбыт. Сессия бириэмэтигэр эбээбит кэлэн көмөлөһөр. С помощью родителей никак. Борис Никитин идэтин баһылаан, үлэлээн-хамнаан, дьиэ кэргэнин атаҕар туруоран быр-бааччы олорор баҕа санаалаах билигин бу пааратыгар үөрэнэ барда. Сарсыардааҥҥы биэрэбитин салҕыы табыт, эһиги саҥа күн биэни көрөөр бүгүн олунньу манныгы күнэ. Биһиги студиябытыгар салҕыы ыалдьыттарбыт кэлэллэр, ол курдук Snow Voice диэн бөлөх, сотору кэминэн саҥа састааба олохтонуоҕа диэн социальнай ситимнэргэ таҕыста. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии билиһиннэрэ продюсер Семен Ченянов ыалдьыттар Семен үтүө хастадына. Үтүө хастырдана. Дьэ, бу төһө кырдьык хонун билигин дьэ социальнай ситимҥэ тарҕанан иһэрий? Оттон бу кырдьык биһиги бу баскыһынньаҕа кастинг оҥороору сылдьабыт. Онон бу ыллыан баҕалаах уолаттары күүтэбит, кэтэһэ сылдьабыт. Онон бу кыраты эмиэ заявка хомуйдубут, примерно төһө киһи баар буолар иһин барытын сабаҕалаан билээрибит. Онон буллаан иһин киһи элбэх. Онон бу баскыһынньаҕа биһи бастакы маннык состав курдук талыахпыт. Онно бу биһи составы буллаҕына сразу утверждайдабаппыт. Кинне манна хаста уолу талан бараммыт. Я манна биһиги биир устата Үтэн анньан көрө. Стажировкаланан баран биирдэ основной составы талыахпыт. Онон оттон шанс элбэх. Кэлин кыттын. Ыллыыр, үҥкүлүүр дьоҕурдаах. Ыллыыр, үҥкүлүүр дьоҕурдаах уолаттары күүтэбит биһи. Аха манна. Именно тон манна бу элбэх паа киһи суруйар, кыргыттар да суруйаллар. Бу кастинг кыргыттарга эмиэ буолар да диэн. Кыз бөлөҕө бар, онон билигин биһи бу уолаттар уолаттарбыт сноувойс бөлөх хаҥас састаабын хомуйабыт диэн быһаарынабын. Ото бу дьэ хаҥас састаабы хобур дьэбииринэн түмтэххинэ, быһаардаххына, кинилэри тон туох үлэ күүтэрий быйылгы дьылга? Быйылгы дьылга биһи хим биир былааннардаахпыт. Ол курдук бастатан туран оттон состав сыл аҥар устата хим биир бэйэтин маннык репертуарын оҥостуо, уонна оттон элбэх мероприятиеларга кыттыаҕа, ону таһынан бу Москваҕа эмиэ биһи үлэлиэхтээхпит, аны контрактаахпыт, онон бу сайыҥҥы буолар жара фестивальга успейды сатыахпыт. Аһаан барытын оҥороммут, онон манна элбэх команда үлэлээтэҕинэ, элбэх киһи үлэлээтэҕинэ араската кыаллар дьыала буолара буолуо. Онон бу ноор биһи бу урукку састаабы кытары балтараа сылы упту бэлэмнэммиппит иннэ. Балтараа сыл устата бэлэмнэммиппит, онтон билигин эттэн бу хаҥал уолаттарга хыл араҥара бар. Өссө түргэн тэтиминэн Өссө түргэн буолуохтаах. Тесмен оттон хим бир тон үгүс көрөөччү бу Snow Voice диэн бөлөҕү көрөн билэ бахтары бу кинилэр Боярхан хыдьарыта, Андрей хыдьарыта, уна Михаил хыдьарыта диэн билэ бахтара ди. Тон урукку састаапка наһаа тэҥнээһин баар буолуо диэнтэн хобор долгуйаҕын дуу? Эбэтэр олох атын стилях команда эмиэ буолан хаалан эбит. Отон мин саныахпар манна концепциятыттан тутулуктаах. Группа ата группа. Концепция диэн улахан оруолу оонньуур дьиҥэр сөп. Онон бу концепция хатаннаҕына оннуттан мин холобура билиин көрөрбүнэн инник же үс уол составка хаалыктаах концепция быһыытынан үс уол буолуохтаах ону буллаҕына оттон бу үҥкүүлүүр уонна ыллыыр диэни тэҥҥэ тутааһыны итиннэ дьэ улахан туох тахсыаҕа дии саныыбын сөп. А так буллаҕына бу кырдьык биир биир туга диэн ту уолаттар характердартан тутулуктаахпын. Хайдах үлэлииллэриттэн, онно барыта бу эмиэ сөптөөх дьону таллахпытына, сөптөөх уолаттары таллахпытына группа тахсыа. Оттон эмиэ ыраас киһи этэр кыаҕа суох. Хайдах буолара диэн. Конечно, тэҥниэхтэрэ. Тэҥнээн көрөллөр буллар. Им бит тэҥниэхтэрэ. Бу ааспыт группа направлениета чуут атын буолуо, билигин группа направлениета эмиэ атын хаос, онон бу бэйэтэ эмиэ туспа творческий туох булач процесс. Тону төлөрүгэ дьоҕурдаах, уонна тону олоххо дьулуурдаах дьоннор төнүнэ түһүннэхтэринэ биллэн турар кинилэр аҥардас республикаҕа да буолбакка бу дойдуга тиийэ биллэхтэрин буолар буолаа дии. Оттон оттон стиль туһунан иин бабарта уолаттары талбытын кэнтэн биирдэ буоллаҕа Стиль туһунан аһаа үксүт оннук буолара буолуо. Аһаа ону талбытын кэнтэн биһиги хим биир туохпут баар булай. Репертуарбыт баар, үлэлиир хайысхабыт баар, хамаандабыт баар. Онон бу хамаанда бу туппут тэтимин уонна ыһыктыбакка ону үлэлиэхтээхт. Ол ата хаҥа састаапка урукку хастааптан ким да киирбэт. Урукку хастааптан ким да киирбэт. Барыта хаҥа буолаллар, уолаттар. Потому что нара састаап контрага бүппүтэ. Онно буллааны били уһаппатах булахпытчы. Манна төн бэйэтэ туспа эмиэ хайысхалардаах. Бэйэтэ туспа уолаттар холобура бэйэлэрэ билигин сольно баран эрэллэр. Онон эмиэ истиҥ сэргээн. Онон ото бу дьон олоххо тардыһыыта манна бу бэйэтин уже группа киирэн баран бар хайдаллар. Улахан сайдыыны ааһаллар. Манна то үлэ буллаа дьэ, киһи барыта үлэлиир. Ол иһин булаата бу группа группа кэнниттэн кинилэр элбэх элбэхтэ үлэлээн сайдан тахсаллар. Ол иһин бу кырдьык бэйэлэрин суолларын булуннахтарынан үчүгэйдик үлэлээтэхтэринэ дьэ кырдьык бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ дии саныыбын. Тон бүгүн хор бу субуота, онон дьаһастын буолар кастинг туһунан билигин сиһилии хобур кэмэр интэриэһиргээбит киһи баар буоллаҕына дьахантан билэхтэрин эбит. Отон бу Инстаграм ситимигэр бар барыта. Ону таһынан буллаҕыттан бүгүн этэбин. Бу хасын культура культурный центр Сергеляхская гне диэн Сергелях оттара культурный центрга күнүс үс чаастан күүтэбит. Оннуттан кэлэҥҥит онно боростуойдук кэллигит, анкета толордугут, киирдигит, бэйэтин көрдөрдүгүт. Хайдах баар ырыаны ыллыаххытын сөп, биир куплет, припев диэн. Уонна главное бэйэтин үчүгэйдик кэпсээн, бэйэтин көрдөрүн. Онно бу кырдьык эһиги бу группаҕа ыллыахпын баҕарабын, мин тахсыахпын баҕарабын диэн баҕа санаалаах, күүстээх баҕа санаалаах буолуохха наада. Мин бу группа баар буолуохтаахпын диэбит киһиттэн баарынан оҕонон барытынан түмүнэҕин атынар буолуохтаах. Семен, оттон эйиэхэ бу чахчы билиэнтэн биһиэхэ эбиэппиэтинэстээх кэмиммит, онон бу айар үлэҕэр эйиэхэ ситиилэри баҕарабын. Хаҥа састаабыттан үчүгэйдик талыллан, үчүгэйдик үлэлээн, оттон биһиги республикабыт эмиэ салгыы даҕаны аан дойдуга даҕаны, дойдубутугар ааттата турарыгар мен баҕарабын. Махтал. Түгүндүгүрэ сөбүт өскөтүн эһигеттэн дьэ ыллыыр уолаттардаах буоллахытына, доҕоттордоох буоллахытына уонна кинилэри Snow Voice састаабыга көрөхөтүн баара буоллахытына чахчыдан хасын сэргэлээх уоттара культура кинигэр күнүс үс чаастан кинилэри баанчыктаан бараҥыт ыытан кэбиһиҥ. Оччотугар кинилэр саҥа састаап киирэхтэрин сөп. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн көрсүөхпүт. Ханы дараатыман биһигинниин бииргэ бол. Өссө төгүл үтүө астарданнан эфиргэ сарсыардааҥы саҥа күн биэриэ. Биллэрин курдук быйыл биһиги Улуу Кыайыы 75 сыллааҕы бөлүөн бэлиэтиибит. Маныаха биһиги редакциябыт, көрөөччүбүтүгэр эмиэ акция биллэрбит ол курдук эһиги сэрии толонтон туппут суруктаргытын биһиги редакциябытыгар аҕалаҥҥыт эһиги киэн туттар киһигитин, ытыктыыр киһигитин аатын өссө үйэтитэн биэриэххитин сөп. Маныахаттан кини хаартыскатын уонна биллэн турар сэрии толонтон ыыппыт суругун биһиги редакциябытыгар Орджоникидзе улууста төрүн аҕыс нөмердаах дьиэтин 201 хоһугар биитэр биһиги редакциябыт электроннай почтаҕа ыытаҥҥыт билиһиннэриэххитин, сиһилии билиһиннэриэххитин сөп. Индиан турама билиһигин биһигиттэн бу акцияҕа материалбытын көрөххө ол курдук Кыһыл Сулус уордьан уордьанын наҕараадаламмыт Дмитрий Павлович Меркурьев бу сэрии толоонуттан хоруйбут туруктарын кытары сиһилии билсиэххэ. Зинаида аҕата Дмитрий Павлович Меркурьев төрдөн биир, төрдөн сэттэ сылларын сэрии уоттаах толоонугар атаарбыта. Кыайыыны Австрияҕа сылдьан көрсүбүтэ. Кини Красная звезда диэн уордьанынан наҕараадаламмыта. 109 киһиттэн тоҕуса булан хаалбыта, окружение түбэспиттэр. 109 киһиттэн тоҕус. Аха, ол окружение түбэһэн, онно булаан ол сылдьан алҕас булан туох немец офицерин тугаһа төрү портфеля били онно диннээх маннык кыһыл папка ол докумуон эбит ону баа туо диннээх туо секретный буолуо ол кэнниттэн ол туохка кыһыл сулуска орден туохха награда туорбуттар үһү приказ инниден кэпсээбит Аҕата дьонугар Смоленскайтан ыытар суруктара саамай күүтүүлээх, кэтэһиилээх буолаллара. Арай төрдүн үс сыллаахха хара сурук кэлэн, дьоно ыар сурах тутан курутуйбуттара баара. Дьонун хэттэ мобилизацияны төптөртүйэн кэлэр. Ол кэлэн баран Ньурбаҕа кэлэр военкомакка. Оны арай испииһэккэ көрбүтэр кини өлбүттээххэ өлбүттэргэ испииһэккэ дьон соһуйулар. Тыый тоҕус үс сыллаахха дьону хара уругу тутанна соһуйуу бээ буолбуттар. Өлбүтүнэн уже сылдьар эбит. Ону булаан аҕам наһаа соһуйбут, онтон биирдэ өйдөөбүт. Ол Смоленскай областка эмискэ баай түүн атаакалаабыттар. Онно мээнэ-мээнэ синиэллэрин кэппиттэр, кини синиэлин атын киһи кэппит киһи өлбүт эбит. Ону өлүөһүөхпүн билээтим диир, дойдубун түһүрэтим диир. Быһата да 14 оҕо быата тардыбыта буолуо Дмитрий Павлович 14 оҕо аҕата, 24 оҕо эһэтэ уонна 17 оҕо хос эһэтэ. Зинаида билигин аҕалара фронтан ыыппыт суруктарын кичэллээхтик уура-харайа сылдьар. Мин улахаҥҥа уурбат этим. Оҕо буоллаҕым. Онто киһи сааһырдаҕын аайы хайдара дьэ өйдөөн киһи ааҕан иҥкирэн барар эбит. Онто бу сылдьарын көрөммүн бу алҕас хунтаатын дьэ кэлэн бу илдьэ сылдьабын. Онто ити хаҥ өйдөөн ааҕабын ин олох көрөөччүм суох. Ону бу көрбүтүм буоллаан били арайына сытан хуруйбут суруга эбит медсестраннан. Бэйэтэ хуруйбата буоча диин олох атын. Дмитрий Павлович киһи быһыытынан кэнчээри ыччатыгар эргиччи холобур буолар киһи. Кини сыдьааннара эһээлэрин тулхадыйбат хорсун хоодуот аатын ааттата, сураҕырда сылдьыахтара турдаҕа. Ол иһин киэн туттабын аҕалаахпыттан сэрии бэтэрээнэ диэн. Наһаа туох баҕайын этэ. Сытыы-хотуу уонна уруккута эрэ сылдьан хопхуос үлэлээбитиҥ биригэдьиир, булҕаахтыыр, онтон хаскаты пенсия тахсан баран хеттон биэһэр дылы өссүллээбитэ кладовщигынан. Күүстээх баһанаалаах, киирбит-тахсыбыт сытыы киһи диэххэ дуу, аһа оннук. Оҕолору эрээр һымнааспайт биһиэхэ олох хаһан даҕаны куолаһын үрдэппэтэҕэ. Олох киһи эрэ буолуҥ, оннук маннык тупаны үөрэтэ сылдьар буолааччы мин. Мөхпөт, били куһаҕан оҥорон мөҕүллэн да куттана олох мөхпөт. Үчүгэй бата сааһылаан маннык туох пример оҥорон киирэн барааччы. Маннык буоллахха маннык буолаҕын, ону мөҕүллүмэ диэбит курдук, куттаныма диэбит курдук. Сэрии диэн дьэ ынырык этэ мин дьолбор бу уон оҕонуох буоламмын тыыннаҕар умнаҕым дии диэччи. А так эриэбини баҕарбаппын диэн буолар этэ. Эһиги үчүгэй олоххо олороҕут диир, онон кытаатыҥ диэччи оннук дьэ. Тыыл үлэ бэтэрээнэ Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Михаил Егорович Слепцов сэрии сылларыгар бурдук ыраастааһыныгар, оттон кэлин үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран Түөрдөн икки сыл устата учууталынан эҥкилэ суох үлэлээбит ытык киһи буолар. Биллэрин курдук Михаил Егорович төһө да бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор, билигин кини олоҕу кытары тэҥҥэ хардыылаан, оҕолору кытары тэҥҥэ билигин да үлэлиир, хамсыыр. Кини, кини кытары бу күннэргэ биһиги Амматааҕы коллегабыт Лилия Яковлева көрсөн кэпсэттэ. Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо РСФСР уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Михаил Егорович Слепцов 1935 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Өлөчөйүгэр күн сирин көрбүт. Сэрии сылларыгар сэттэ саастаах оҕо бурдук ыраастааһыныгар үлэлээн, тыыл үлэтин илэ харахпынан көрөн, сэрии туһунан эт кулгаахпынан истэн билбитим диэн кэпсээнин саҕалыыр. Бурдугу оҕолорго өҥүн биэрэннэр ыраас ыраастаталлар этэ. Сиэмэ бурдугун үчүгэйэ диэн, сыыһа диэн уонна чороччута диэн туспа арааттараллар. Биһи онно оскуолаҕа мин үөрэниэм инниттэн ылата олороммун кыһын устата оннугу итигэстэргэ үллэспитим. Сэрии кэннэ Михаил Егорович оскуолаҕа баран, кэлин педучилищеҕа үөрэнэн, салгыы кэтэхтэн физико-математическай салааҕа үрдэтинэр. 42 сыл учуутал быһыытынан, ону таһынан 10 сыл атын үлэҕэ сырыттым. 5 сыл партия региональнай комитетигэр үлэлээбитим. Бу коммунизм тутуута диэн хаһыат этэ. Билиҥҥи Амма олоҕо хаһыат урут аата. Ол саҕана редактордыы сылдьыбытым уон туох 5 сыл устата. Олох дьэ уопсанан наһаа сайынна үчүгэй диэн. Мин частностим наһаа үчүгэй экономическай өттүн иҥин тэһин туох өттүнэн барыта баар үчүгэй. Ол гынан баран мин биир туох быһыытынан дьон өйө-санаата хайдах эрэ наһаа уопсай дьыала туһугар буолбакка наар бэйин тириэр охтуу баар буолла. Михаил Егорович олоҕун аргыһыныын Матрена Егоровналыын сэдэх дьарык булунан, Аммаларын аатырдыбыттарын бары да истибит, көрбүт буолуохтаахтар. Сахалыы таҥас-сап, иһит-хомуос эгэлгэтин мунньан, олбуордарын таһыгар музей тэриммиттэрэ. Матрена Егоровна бу орто дойдуттан барыаҕыттан Михаил Егорович соҕотохсуйан салгыы бүлэлэри кыыһыгар туттарбыт. Саха таҥаһын сөргүтэр сыаллаах диэн музей оҥорбуппут. Кини кини иистэнэр этэ, көмө үчүгэйдик. Уонна онон ол музей оҥороммут ону саха омук культуратын диэн таҥаһын, сабын, туттар сэбин, сэбиргэлин иҥинин барытын көрдөрө көрдөрө сылдьыбыппыт. Дьиэбит таһыгар автобуска уонна таапырысын туох ураһа оҥороммут онно көрдөрө сылдьыбыппыт. Билигин Михаил Егорович оройуонун хаһыатыгар общественнай корреспондент быһыытынан суруйа, айа-тута олорор. Итиэннэ төрдүн-ууһун үөрэтэн, сурукка-бичиккэ киллэрэн сиэннэригэр, хос сиэннэригэр бэлэхтиэҕэ. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов. Ити курдук биһиги Михаил Егоровичтыын дьэ сүрдээх үчүгэй сэргэх кэпсэтиини иһиттибит. Биэриибитин салҕыы ыытабыт. Ол курдук биһиги редакциябыт биллэрбит флеш-мобугар үгүс киһи кыттыынылар, ол курдук хайыһар диэн ырыаны толорон ыытыахха наада. Маныаха оттон устаргытыгар төлөпүөҥҥүтүн сытыары тутан баран устаргытын умнумаҥ. Онон билигин кэлбит үлэлэр сүрдээх элбэхтэр. Маныаха оттон үгүс дьоннор биһиги көстүбэккэ хааллыбыт диэн бука диэн санаарҕааман, бу мантан биһиги оттон биллэн турар элбэх кэлбиттэн бастыннарын талан таһаара сатыыбыт. Маныаха оттон устуу хаачыстыбата, тыаһа-ууһа эмиэ биһиги бу өттүн эмиэ болҕомтоҕо ылабыт. Онон бу уһуллуута хаачыстыбалаах буоларыгар уонна тыаһа-ууһа үчүгэйдик иһиллэригэр эмиэ бэйэҕит болҕомтолоох буолун диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Онон билигин салгыы биһиги Хайыһар диэн ырыаттан дьэ бу нэдиэлэҕэ кэлбит үлэлэри истиэҕиҥ. Бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүлэр эһиэхэ минньигэстик аһааҥ диибин, сарсыардаҥ аһаалыккытын эмтиэлээх буолун, оттон үлэҕэ, үөрэххэ тиэртээччилэр эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын. Бириибитин салҕыы ыытабыт. Саха дьахтара сатаабатаҕа диэн суох. Ол курдук, билигин үгүс эдэр ийэлэр оҕолорун көрөн олорон арааһынан бары дьарыгырар буоллар. Ол курдук, Таатта олохтооҕо Вера Огонерова фанераттан киэргэллэри быһан оҥорор эбит. Бу туһунан сиһилии кэлэ сюжекка көрүөҕүҥ. Мин буоллаҕына Таатта улууһугар Кыйыга төрөөбүтүм, худуоһунньук үөрэхтээхпин. Уонна буоллаҕына манна ыал буолан манна Ытык Күөлгэ олоро кэллим. Оҕобор олоробун билигин, биир оҕолоохпун. Бу манан буоллаҕына 2019 сыллаахха дьарыктаммытым. Ытарҕа уонна брошь уонна елка оонньуурдар оҥорооччубун фанераттан. Билигин буоллаҕына брошь оҥорон көрдөрүөҕүм. Бастаан буоллаҕына харандааһынан уруһуйдуубут. Оһуорун бэйэм толкуйдаан оҥоробун. Отон баар оһуортартан көбүөр оһуор, геометрическай оһуордар. Харандааһынан үлэтэ бүттэ. Маны уоллааны билигин акриловай красканан краскалыыбыт. Акриловай красканы палитраҕа хайаан бараммын бу билигин туохпар ууран уруһуйдуубут. Манна сыыһа тутуннаххына акриловай краскам барбат. Ону уоллаана сыыһа иһин хайаатахха наждачнай туоҕунаан ааллахха биир да хайааччы. Оттон оннук үчүгэйдик сүппэт эрээри хайыыр, иһин барар. Кисточкам буоллаҕына нулевой. Самая иһинньигэс кисточкана. Самая иһинньигэһэ хайыыбын. Кугас өҥүнэн краскалаан бүтэрдибит. Аны билигин буоллаҕына маҥан өҥү өҥүнэн краскалаан биэриэхпит. Кисточканы буоллаҕына наһаа күүскэ баттаабаппын. Олох кисточкам төбөтүн, кончигын гына маннык краскалаан уруһуйдуум. Икки өҥүнэн бу маннык сахалыы оһуордаах брошь таххан эрэр. Билигин краската куурарын кэтэһэ таарыйа, кэннигэр буоллаҕына маннык брошь киэнин туттарарын иилиэхпит. Ол онно буоллаҕына супер клейи туттабыт. Кыратык куура түһүн, түһэрин кэтэһэбит. Акриловай краскаҕа аналлаах эмиэ лак акриловый диэн баар. Ол оннугунан сотом краскабыт баран хаалбатын гына. Биир-икки слойунан лагы сотобут. Дьиэҕэ олорор ийэлэр күннээҕи түбүктэн сынньана таарыйа бу маннык ону-маны оҥорон дьарыктанан сынньаныахтарын сөп. Уонна баҕалаах дьоннор эмиэ. Дьэ чахчы даҕаны саха дьахтара сатаабатаҕа диэн суох эбит. Онон дьэ билигин өттүн үүммүт өрөбүллэргэ эһиги эмиэҕит эмиэ бу курдук боруобалаан оҥорон көрүөххүтүн сөп. Онтон билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт. Ол кэнтэн биһиги эфирбитигэр сарсыардааҥы эфирбитигэр Дарья Лаврова сабыс саҥарыатын сүрэхтиэҕин онон биһигинниин бииргэ болуҥ. Өтөтө көрүтүү хастарынан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олунньу манныгы күнэ, субуота уонна бу кэмҥэ үлэҕэ үөрэххэ тиийэр көрөөччүлэр эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэриибитин сүрдээх үчүгэй мичээрдээх дьарыгынан саҕалаабыппыт. Маныаха оттон хайаан даҕаны кэлэн ыллыыр артыыһыты кытары кэпсэппэккэ эрэ атаарбаппыт. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Республикатын култууратын туйгуна Дарья Лаврова ыалдьыттыыр даша түһэстэрдинэ. Үтүө Миша. Субуота күнү дьэ бүгүн астата биһиги кытары тэҥҥэ көстөргүттэн үөрэбин уонна оттон ааттаах эрдэ кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаргыттан махтанабын. Туонаттан дьэ дашта биһиэхэттэнэн бүгүн биһиэхэ көрөөччүбүтэринэн өстө биир сабыс саҥарыаны бэлэх уунуоҕун оттоол туһунан өстө биһи кэлин сиһили кэпсиэхпит. Сотору кэминэн дьэ айар киһини бэлэмниһи Аха. Кулун тутар бастыы күнүгэр Кулаковскай аатынан культура киинигэр культура киинигэр буолуохтаах. Бастакы сааскы бастакы күнү миин кытта көрсүү көрсүһүү буолар да? Ровно биир ый буолла, бииринэн буолар. Билинче бэлэмнэнии бара турар. Оттон Уу, абытай бэлэмнэнии уонна хороҕор били икки биир неделя хаалбыта кытта күүстэхтик түһүнэбитти. Миэхэ була билигин ол режимым уже киирэн хаалбыт курдук. Ол, ол уже тэтиминэн күстэх баайдык хамсаныы бөҕөтө. Хороҕор хайдах утуйан турбуппун өйдөөбөккө хаалабын диye курдук. Отон дьэ байар киһини эн хадар ураты баатык аттаабыт этинчи. Аха. Упсанан була инники концерттарым айар киэһээлэрим имире көрүү дуу, бииргэ буолуохха дуу диэн ырыабынан нар сиэттэрэн ааттыыр этим. Бу ырыска буллаҕына киһи кынаттанан кынаттанан ырыата били табыллыахтаах, олоҕо табыллыахтаах, оҕолорун доруобуйалара тугу барытын кынаттыахха сөптө. Онно буллаҕына хотурдаата дэриэбинэ баран кэлбитим Уус-Алдан эҥэр. Онно баран истэхпинэ элбэх көтөр кыылы көрбүтүм. Оны ханаабытым. Ол ньэнэ буллаҕына билигин интернет көмөтүнэн наһаа элбэх киһи туһаны булуон сөп дии. Элбэх баайы аат булуллубута, бэриллибитэ. Ону буллаҕына сиһилии бу подписчиктарбын кытта бииргэ талбыппыт. Ону бары нар Ону буллаҕына бары кынаттаах именно ааттары талаллар. Ааттары талбыттара. Ону бэйэм үчүгэй баайбыт сааскы ырыам кынатайын диэн этэ онно. Ону буллаҕына ол ол бириэмэҕэ ровно айанныы баран бараммын кынаттаах көтөрдөрү көрөн бараммын хайыыттан кынаттаах көтөрдөрү диэтим да онно. Осанан ити какканы улары ин көрөн бараммын күстээх баай кыыллары көрөммүн все-таки ити ааппын сиэттэрэр эбиппин диэбитим. Оннуттан саас күһүн диэн арахсыбакка ырыам кыната буоллун диэммин. Ырыам кыната диэн уже ааттанан билигин ааттанан уже барытыгар ол ааппынан уже аһаҕастык кэпсии суруйа сылдьабын. Оттон чахчыдан эмиэ бу бүтэһик кэнсиэргэ сүрдээх бэрт сэтиилээхтик ааспыта дьох үгүс киһи ону ахтар онон дьэ билигин дьэ бу чахчыдан хаас киһи хадара иэйиитэ даҕаны уһуктар курдук буолар хадара ураты турукка киирэр маныха оттон дьэ чахчы инник үчүгэй ырыа дьоро киһи дьэрэ бэнах олох оһуобай буолур. Онно урут били бастакы концербын кыһын оҥорбутум ол концерткеттен наһаа хылайбытым хэп. Онтон бу бэслиэни били бииргэ буолуохха диэн айар киэһэм кэнниттэн наоборот өссө кынаттанаммын үлэлиирим өссө күүһүрбүтэ. Ол иһин саас мен бириэмэм эбит дии санаатым. Ол иһин бу айар киэһэбин эмиэ сааскы халгыҥҥа уйдаран диэбиккэ да кынаттанан тэҥҥэ айылҕаны кытта уһуктаммын сааскылыы тэриэхтээх эбиппин диэммин. Эрдэттэн, күһүҥҥүттэн уже эрдэ туох баар былааннанан кэпсэтэри кэпсэтэн, онтон хаҥа дьыл хаҕаны билин эрдэ биллэрин кэпсэххинэ эмиэ хойон хаалар дии. Ол иһин хаҥа дьыл бүтэрин кэтэспиппит, өйдөөр уһун доһун өрөбүллэрбитин. Онуттан өрөбүллэр кэнниттэн уже дьоммор биллэрбитим. Онуттан дьаһа хайын олохтоохторо бүгүн олунньу манныгы күнүгэр оруобуна биир ыйынан буолар айар киэһэ туһунан бүгүн дьэ биллилэр. Онон дьэ ырыам кыната диэн айар киэһэни бу Өксөкүлээх киинигэр муус кулун тутар манныгы күнүгэр дьэ кэлэҥҥит дуоһуйа астына инньэни көрүөххүтүн сөп. Отон дьэ эн билигин биһиэхэ дьэ өссө биир хаҥа таптал күлүүһэтин ырыаны бэлэхтээр олорон. Бу ырыа туһунан кэпсэтэх. Ой, ити ырыа буллаҕына дьиҥинэн былырын иин уже уһуллубут ырыа. Кыра кыыспын оҕолоноору сылдьаммын альбом таһаарыам этэ диэн былааннаммытым. Уонна дьэ туох бар материалы хомуйан, үчүгэй баай бу Любовь Горохова сүүмэх диэн хаҥа киһини бэйэм олохпор арыйбытым, суруйааччыны. Кини сборниктарын ыламмын бу хаһан да ырыа буолуохтаах ырыалар диир этэ наар. Ону бу кини хоһооннорун көрөн бараммын таптал күлүүһэ, таптыыр харахтар диэн бастакы хомурунньугуттан элбэх баай ырыа таххыбыта. Ону элбэх баай ырыата ол өссө записьтамакка кэтэһэн сыталлар. Онуттан хороҕор били үс төгүл тох чечилери туох барыта үһүстээх ииннииллэр дии. Араата үһүс сылбар таххара буолуо диэн эрэллээхпин. Оттон бу хаас эмиэ үлэлэһэммин таһарыам этэ диэн ити альбоммуттан биирдэстэрэ ити таптал күлүүһэ буолар. Мелодиятын? Мелодията Влад Петров. Бу целая команда Star White диэн ити Костя Ковляковтаах, Пономарев Саша буолан бары бииргэ үлэлэһэр команда үлэтэ. Ону так мелодиятын Влад Петров бэйэтэ хоруйбута. Оттон истээччи дьоһотору кэминэн бу сабыс саҥарыаны саха телевидениетыгар аан бастаан көрөн истэн сыаналыахтара. Мен ахпарыттан сүрдээх үчүгэй баар кудум эрдэ эрдэ истибит дьоллоохпун ол иһин Олом маны кына тураандан наразы. Олох иһин биир көрөөччүлэрбит даҕаны астыныахтара диэн мин эмиэ эрэллээхпин. Оттон Ташты бэйэҥ хаҥа дьыллаар өллөр төһөбөккө таардыҥ? Уу, хаҥа дьыллааҕар биллэрин наһаа үчүгэйдик атаардым. Упсанан өр бай хынньанарбын сөбүлээбэппин. Аҕайах 2-3 күн хынньамыппыттан уже хэп буолбутум диэбит курдук. Отон аны ол кэмнэргэ иһин бир дьоҥҥор баран кэлэҕин, уже традиционно бэйэн туохтардааххын, туох дииллэрий? Үгэстэрдээх. Үгэстэрдээхпит, онтукабынан ол үгэстэрбин толордохпуна уже толору хаҥа дьыллаатым диэн санаа кэлэр, онуттан Саҥа дьыл диэн хаамай киһи хас дьиэ кэргэн күүтэр бырааһынньыга буллаа дии. Оҕолорго елка туруорааһына хаамай ону бары кэтэһэллэрэ буолуо. Подарок тутуута диэн. Отон бэлэх бэрсии. Оттон билин хоро дьоннор елкаларын бэртиэт хомириктер эйине. Мин оло өссө феврале да быһа туруоруом этэ диэбит Ону били консервер бэлэмнэниим күүһүрдэҕинэ уже онтукабын хомуйар да солото хоппулуом дии. Ол иһин Олох Хэньэлээх эрдэхпинэ диэн бараммын биир күн эмискэ хып диэн баран хомуйан көспүтүм. Төрүт бу ый ортотугар аа. Онньа гына хадара. Ото хадара харыйан хомулунна хадара аба хүтэн алыбай хүтэн Олох аха дьин иһэ кырыһабайа да хүтэн хаалар курдук ти. Били уотун күөһүн наһа чыбытта киһээйи уоккун хоббаан баранган телевизор көрө-көрө оҕологун кытта үөрүү-көтүү. Кэмпиэт кэмпиэт көрөөһүнэ да ханнык минньигэс кэмпиэт иһиибин диэбит курдук. Тала-тала сиэһин. Аха, тала-тала сиэһин аны подарокка били ханнык кэмпиэт үчүгэй биэрбиттэрин сыаналааһын иин да холобура. Үчүгэй дьигинэн. Оттон оҕолордоох, кыра оҕолордоох буоламмын наар били мультик көрөр таһала булбаппыт. Ханнык мультик көрөбүтүй диэн наар ол. Ол ол ырытыыта. Туонаттан дьэ кэпсэтиибин түмүгэр бу хаҥа ырыабытын үрэхтиэхпитинэ кэпсэтиибит түмүгэр өстүбүт дайар киһибитин ханатыахха кулун тутар манныгы күнүгэр Өксөкүлээх киинигэр хас чаастан? Түөрт чаастан. Түөрт чаастан буолар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһигини барыгытын Өксөкүлээх киинигэр аны биир ыйынан түөрт чаастан буолар кэнсиэркэ билеттэр таҕыстылар дуо? Бу бэнидиэнньиккэ таххар. Бэнидиэнньиктэ. Дальше бүгүн хастада миякынан штабыкар махтанабын, эйиэхэ ситиһиилэри уонна тайар киһиҥ сүрдээх үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар, умнуллубаттык ааһарыгар баҕарабын. Онтон күндү көрөөччү санатыам этим билигин биһиги Таптал күлүүһэ диэн Любовь Горохова тылларыгар уонна Влад Петров мелодиятыгар сабыс-саҥа ырыаны саха телевидениетыгар сүрэхтиибит. Астына дуоһуйа истэҥҥит бүгүҥҥү сарсыардаатын үөрэ-көтө саҕалааҥ, күүстэ-уохта ылынын диэн эһигини барыҥырабын. Маны эмиэ сарсыардааҥҥы биэрэн түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.